Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Useynov çalışmaqta. Rusiye askerleri Qırımğa kirgenlerinden berli aman-aman beş yıl keçti. Bu beş yıl içinde qırımtatar halqı çeşit türlü zorbalıqlarğa oğradı. Adamlarnı yoq ettiler, adaletsiz mahkemelerden keçirip apishanelerge oturttılar. Amma faaller buña baqmadan ep bir öz faaliyetini devam ete ve şimdi qırımtatar halqınıñ ümütleri Ukraina devleti qırımtatar milliy-territorial muhtariyetini ilân etkenidir. Bugün bizim musafirimiz Qırımtatar halqınıñ Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Hoş keldiñiz, Refat ağam. Hayırlı künler. Ve mevzuğa keçkenden ögüne bir sualim bar şimdi sizge. Yani beş yıl evelsi, 2014 senesi 26 fevralde bu künge qadar bu bütün adiseler uzanğanına uzanğanını tüşündiñizmi? Beş sene evelsi çoq tüşüncelerimiz bar edi ve men şimdi eminim, bizi seyir eten bütün vetandaşlarımız da bularnı hatırlar. Bir taraftan büyük bir qorqularımız bar edi, çünki öyle körüne edi ki, dersiñ ki, Rusiye Quru Qırımnı degil de, bütün bu Ukrainanıñ yarım parçasını Harkovdan Odessayacek ve Odessadan Tiraspolecek basıp alacaq ve o zaman eger öyle bu qorqu fikirlerimiz, Alla köstermesin, yerine gelmiş olsa edi, o vaqıt añlaşıldı ki, bu meseleni, bu durumnı deñiştirmek içün daa çoq ziyade Daa belki de on yıllarnen, on yıllarnen areketler kerek ola bilir edi. Bu qorqularımız edi. Ekinci taraftan, elbette, bu Qırımnıñ işğali bu qadar süreceğini bizler iç böyle düşünmez edik. Bize köre, bizim ümütlerimize köre, ümütlerimize köre, bu işte bir sene, eki sene, üç sene sürebilir ve bütün bu işte diger ülkeler, halqara teşkilâtlar, dersiñ ki, Birleşmiş Milletler ya da Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtı ve digerleri buña Rusiye içün iç bir türlü yol vermezler. Amma işte ruslarıñki de olmadı ve bundan ümütlerimiz bizim saqlana ve Qırım beş sene devamında ruslarnıñ qolunda, amma inşallah soñunda ruslar oradan gidecekler. Şimdi bu beş sene etraf çerçivesinde olıp keçken eñ qıyın vaqtı nasıl yılnı sayasıñız? Şimdi baqıñız, bu hem qıyın vaqtı ya qıyın bile seneleri, ayları söylemek içün, birinciden, orada yaşamaq kerek de ve oradaki kişiler içün hepisiniñ kendisiniñ ölçesi bardır. Bazı kişilerin qorantalarımızdan genç oğlanları qaçırdılar ve Olarıñ şimdi bugün hayattalarmı, hayatta degiller haberimiz yoqtır. Bizim arqadaşımız Ervin İbraimi kibi soyları arqadaşlarımız, genç qardaşlarımız, bu qorantalar şimdi çoq ağır kele. Şimdi yetmişten ziyade qorantalarımızdan erkekler ya da oğlanları ya da babaları şimdi hapisteler. Bularıñ Qorantaları var, yetişmemiş balaları var, bu qorantalara çoq ağır kele. Amma bunı söylemege isteyim ki, eger umumiy böyle alsaq, siyasetke alsaq, şimdi Rusiyeniñ durumu, bu işğalniñ beş seneden soñra Rusiyeniñ durumu çoq zayıfleşti ve çoq bile bir ağır durumdadır şimdi Rusiye, amma da çoq küçlü. Amma işte bu halqara teşkilâtlar tarafından, diger ülkeler tarafından Rusiyeye bile bir qarşılıq köstergen sebebinden bizim ümütimiz de saqlana ve kün-künden bu ümütlerimiz ziyade ziyadeleşe. Ve körgenimiz kibi, şu akimiyet bizim halqımıznıñ üzerinde iş becere ve yani qırımtatar halqınıñ keyfi ümütleri, şimdiki alı ve bir qaç yıl evelsi olğan alı deñiştimi? Siz bu, bu, buña oşağan şeylerni Qırımda tahmin ettiñizmi? yaşaması sene-sene zorlaşa ve amma milletimiz soñki on yıllar devamında. Çoq ağırlıqlar körmüşti ve çoq ağırlıqlardan geçmişti. Sürgünlik, tamam sürgünlikni belki tap 75 sene evelsini almayıq, amma ya bu Vetana avdet, Vetana dönme zamanında bu sekseninci senelerin soñki yılları ya da doqsanıncı seneler milletimiz on biñlernen qorantalar ne qadar ağırlıqlar kördiler. İşsizlik, evsizlik, Balalarına mektepke barmağa çoq böyle evlerinde bile fırsatlar yaratılmamıştı, elektrik yoq, su yoq. Amma keçtik bu ağır yıllardan. İşte şimdi de farqlı zorluqlar bar. Şimdi orada böyle serbestlik yoq. Orada istedigiñni söylemesiñ. Orada başta bir kendi fikiriñni açıqlaycaq olsañ, etrafıña baqıp bile düşünirsiñ, kerekmi, kerek degil. Orada şimdi Qırımnı böyle bir qorqu bastı. Ve umumiy alsaq da, elbette, Qırım şimdi böyle bir dünya tarafından bile yaqalanmış kibi körüne de, bile yasaqlanmış, em yaqalanmış, em yasaqlanmış. Çünki sanktsiyalar bar ve orada ekonomika Qur işte Moskvadan gelen paralara köre ekonomika süre, yollar, bu köpür ya da askeri çeşit türlü orada qurucılıqlar alıp barıla, amma böyle serbest ekonomik orada yoqtır. Bu bizim millet içün çoq ağır kele, çünki bizim milletimiz boysunmadı Ve ruslara barıp, olarğa, olarnı orada quvetleştirmek içün çalışmağa çoq istemez ve milletimizniñ çoqusı kendi kendisini baqa. İnsanlar kendi kendilerini, qorantalarını baqmaq içün serbest ekonomika kerek. Serbest ekonomika o qadar istediğimiz qadar degil. Amma ep bir baqışlar aqqında soramağa isteyim. Yani köz ettiñizmi böyle bir şeyler, baqışlar deñişkenini? Misal içün, 2014 seneden Bu tarafqa alsaq, birinci yılları qırımtatar halqı bunı, er bir qırımtatar buña, bu adiselerni qabul etmey edi ve iç te qabul etmez, etmem dey ediler. Şimdi ise deñiştimi vaziyet, ne dersiñiz? Yoq, şimdi baqıñız, adamlarda bile umumiy alsaq, milletimizde şok zamanı keçti, çünki Birinci aylar, birinci sene bile çoq şokta edi milletimiz, hepimiz. Men de orada o vaqıt olduğum vaqıt öyle edi, çünki yeniden bile bizim içün bir imtianlar geldi ve orada doğru bile yollarını qabul etmesine ya da doğru qararlar alması, almasına çoq zor olur edi. Şimdi milletimiz bu durumğa alıştı. Ve insanlarımız endi, işte bu hayat öyle kele eken, insanlarımız alıştılar degenim, qabul ettileri degil, qabul etmediler ve etmeycekler, amma bu oradaki işte bu vaziyetke alışıp, kendilerini qorçalamaq içün, bir-birlerine yardımcı olmaq içün, işte oradaki o fırsatlara köre olğan mehanizmleri qullanalar. Balalarını saqlamağa tırışalar, ana tilimizi inkişaf etmege adımlar yapalar, Kiyevge kelip kiteler, diger ülkelere barıp projeler yapalar, artistlerimiz, yazıcılarımız. Amma, elbette, böyle belgili bir qısım Allaya şükür, bu qısım çoq az. Olar direkt barıp, bu rus işğalcilerinen işbirlik yapmağa, işte, başladılar ve yapalar. Çoq yazıqlar olsun, bu işbirligini rus işğalcilerinen yapqan kişiler kendileri duymayıp, yavaş-yavaş milletke qarşılıq yapmağa başlaylar. Çünki rus işğalcilerge olarıñ hızmeti kerek degil, olarıñ hızmeti kendi milletine yapqanlarını kerek da ve oları öyle çevireler. Şimdi baqıñız, endi prezident saylavları yaqınlaşmaqta. Qırımda ise muhtariyet ümütleri öse, körgenimiz kibi. Ve şimdi buña köre Muhtariyetke nasıl nevbetteki adımlar olmaq kerek ve neler siz tahmin etip olasıñız? Şimdi bunı qonuşacaq olsaq, böyle qısqadan olsa da, amma Ukrainadaki siyasiy durumnı da köz ögüne almağa kerek. Şimdi bilesiñiz, 31 martta. Cumhurbaşqan seçimleri ötkerilecek ve şimdi Rusiye ne qadar bu zayıflendi desek de, amma söylemiş edim, bir kere daa qaytaracam, daa çoq büyük potentsialı var diger qomşu ülkelerin iç işlerine girişip qarıştırmaq oralarnı ve birinciden işte Ukrainağa bu Ukrainada kendi planlarını yerine ketirmek içün da bu bundan vazgeçmedi ve şimdi saylavları qullanmağa Rusiye çoq böyle tüşüne. Birinciden Cumhurbaşqan saylavlarını, ondan soñ küzde parlament seçimleri saylavları olacaq. İşte bundan Ukraina Toplumın içinde çeşit türlü bile qarışıqlar da bar. Burada böyle añladığımıza köre Cumhurbaşqanıñ etrafında bazı diskussiyalar kete. Bu Qırım, Qırımnıñ statusını şimdi bu deñiştirmek içün kerekli adımlar yapmaq ya da biraz bu Cumhurbaşqan saylavlarından soñra yapmaq. Bizim düşüncemize ve biz kendi basqınlarımızı Kerçekten de basqınlarımızı Cumhurbaşqana devam etmekteyiz. Bize köre şimdi bu Cumhurbaşqan saylavlarınacek eñ azı Ukraina parlamentosına bu gidirilecek qararları teslim etmege kerek ve birinci oturımda bu qararları qabul etmege kerek. Şimdi bu meselede Yuqarı Şurada nasıl müit? Şimdi Yuqarı Şurada böyle kerçekten de bile bir prognoz vermesi çoq zor ola bilir, amma Ukraina toplumınıñ içindeki bu düşünceleri geçen senesi, geçen seneniñ soñki aylarında böyle sotsioloji araştırmalar yapılmış edi ve Ukraina toplumu Qırım statusı, qırımtatar milletin Milliy muhtariyeti olsun degenlerin sayısı elliden ziyade oldı. Bu bizim içün çoq önemli bir noqtadır, bunı qullanmaya kerek ve bu fikirnen Ukraina parlamentodaki millet vekillerini işte kerekli bir yolğa ketirmeye kerek, bir basqın yapmaya kerek. Yani sizce Yuqarı Şura deputatları öz mesüliyetini bu sualde añlaylarmı? Ukraina parlamenti çoq farqlı. Eger Ukraina parlamento millet vekilleri ya da deputatlar kendileriniñ rollerini şimdi kerekli kibi añlamış olsalar ediler, bu Ukrainanı qurtarmaq içün, Rusiyeye şimdi o qadar tirenmek, qarşı tirenmek içün bu qadar oyunlar alıp barmaz ediler. Demeye isteyim ki, Ukraina parlamentiniñ vekilleri ya da Ukraina millet vekilleri Böyle çoq körümli bir qısımı siyasette kerçek kişiler degil de, oyuncılar. Şimdi eger böyle bir netice olaraq sual bersem sizge, bu beş yılnıñ neticeleri aqqında neler ayta bilesiñiz? Şimdi söylediğim belki oradaki bizi seyir etken vetandaşlarımızın çoq oşuna varmaz, amma kene de bunu qaytarmağa isteyim, başından söylemiştik, ruslar istediği olmadı ve inşallah endi iç olmacaq. Çünki olar böyle tiklenip qaldılar ve endi bu qalğan yerlerinden olar endi artqa qaytacaqlar, Qırımdan da ketecekler. Bu birincisi. Ekincisi, işte, bizim içün daa çoq senelernen bu işğalni devam etilmesi bizim içün çoq büyük riskli. Bizim içün bu çoq keregi yoq. O sebepten bizlerge de şu beş seneni keçkenini köz ögüne alsaq, öyle bir adımlar yapmağa kerek ki, bu Qırımnı azat Qırımnı azat etilmesi tezce olsun. İşte, baqıñız, er bir fursat, ümütler degil de, ümütler, ebet, ümütler, amma ümütler içün fursatlar barlar. Ruslar şimdi tıqılıp qaldılar ve şimdi biraz daa çoq ziyade dünyanı birleştirmege olsaq, Ukraina daa çoq biraz quvetleşse ve bizler de hem burada, hem Vetanımızda millet olaraq suvumasaq, ruslar oradan gidecek. Şimdi sizni tahminiñizni isteyim, biraz prezident saylavlarınıñ mevzusına qaytayıq. Prezident saylavlarına bir de bir kandidat içün rey bermek içün cemaat çıqacaqmı Qırımdan, nasıl belleysiñiz? Biz oña çalışıyıq. Ümüt etmeyim ki, böyle çoq biñlernen kişiler kele bilirler, çünki çeşit türlü bile ağırlıqlar bar, zorluqlar bar. Em qanun tarafından da bazı çezilecek meseleler bar. Amma menim düşünceme, yüzlernen kişiler iştirak eterler. Ve yazıq ki, endi vaqtımız soñuna keleyatmaqta, Refat ağam, çoq sağ oluñız cevaplarıñız içün. Amma bundan ögüne sizge bir sual bermege isteyim. 26 fevralde 2014 senesi aynı bu mitingde siz bizim halqımızğa böyle bir nasihat yapqan ediñiz, Sabır, sabır, sabır dep. Şimdi ise halqımızğa nasıl nasihat berersiñiz? Şimdi o vaqıt o sabır söylediğimin manası var edi, çünki o vaqıt bizlerni 26 Şubat ya da fevral künü 2014te mahsus aylandırıp bu Qırım parlamentosını basqın yapqanımızı istemiş ediler. Biz orada milletimiz sağ olsun çoq sabırlı alıp bardıq ve Putinge iç bir başqa şans bermedik. Eger biz o vaqıt basqın yapsaq edik o parlamentonı, olar açıqtan askerleri kidirecek ediler ve deycek ediler ki, qırımtatarları orada pogromlar başladı, basqınlar başladılar. Amma biz orada kendimizi çoq yahşı alıp bardıq ve Putinni diger planını yerine ketirmek içün mecbur ettik ve Putin bütün dünyanıñ ögünde orada gizli askerleri kidirmege mecbur oldı ve dünya bunı kördi ve buña şimdi qıymet kese. O sebepten şimdi bugüne men o vaqıt yapqanlarımız çoq doğru olğanını bir kere de söyleyim de ve milletimiz çoq sağ olsun. Bugüne ise işte bu boysunmağanımızı devam etmege kerek. Sabır dediğin vaqıt böyle qollarımızı bir-birine üstüne qoyıp da oturmaq degil. Sabır dediğimiz vaqıt milletimizi orada saqlayıp, qorantalarımızı saqlayıp, balalarımıza terbiye verip, ana dilimizi canlandırıp, kendilerimizi böyle ruslar oradan rusları quvğan soñ, rus işgalcilerini qurğan soñ, orada kendimizi bu muhtariyetimizi idare etmek içün bugünden bugün kendimizi azırlamaqtır. Çoq sağ oluñız, Refat ağam. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Refat ağa Çubarov, Qırımtatar halqınıñ Milliy Meclisi reisi bulundı. Siz özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız.